Wyt ti erioed 'di cael dy ddal yn y glaw? Ma' hi'n arllwys i lawr a rwy fi yn socian a fi'n teimlo'n miserable. Ddim yn hapus o gwbl a jyst yn meddwl pryd ydi hwn mynd i gorffen? Oh, phew! Fi adre, mas o'r glaw, a fi'n hapus! Pam ydw i wedi bod mas yn y glaw heddiw? Wel, yn y darlleniad, roedd Iesu yn dweud wrth y disgyblion bysa rhywbeth ofnadwy yn digwydd. Rhywbeth drist bysa'n neud nhw yn teimlo'n drist iawn. Ac wrth gwrs, oedd yn gywir. Roedden nhw yn drist, yn gweld ei ffrind yn dioddef gymaint o boen ac yn marw ar y groes. Ond, oedd Iesu hefyd wedi dweud wrthyn nhw cyn hynny, bysa'r tristwch ddim yn para. Bydden nhw ddim yn teimlo'n drist am byth. Ac eto, roedd e'n gywir. Roedden nhw llawen dros ben wrth weld ei ffrind, wrth weld Iesu wedi atgyfodi, wedi dod nôl i fyw o'r meirw. Fel fi yn dod adre, mas o'r glaw, o'n i'n teimlo'n hapus. O'n nhw yn hapus i weld ei ffrind. Roedd y tristwch drostodd. Nawr ni gallu teimlo'r llawenydd yna eto heddiw. Mae'n anodd iawn weithiau i teimlo'n hapus. Mae pethau'n neud ni'n drist. Mae pethau yn neud bywyd yn anodd. A ni'n poeni am pethau. Ond os ni'n credu y gwirionedd yma, mae Iesu yn rhoi y llawenydd yna i ni. Nawr, mae yna adnod yn y Beibl lle ni gallu atgoffa ein hunan o hwn. Llawenhewch yn yr Arglwydd bob amser. Fe'i dywedodd eto, llawenhewch. Philipiaid 4, adnod 4. Nawr, os chi'n nabod y cân Wheels on the Bus, byddwch chi hefyd gallu canu'r geiriau yma i'r tôn. Symudiadau gallwn ni wneud i fynd gyda fe i'n helpu ni cofio. Llawenhewch yn yr Arglwydd. Llawenhewch bob amser. Llawenhewch yn yr Arglwydd, dywedaf eto, llawenhewch. Philipiaid 4, adnod 4. Llawenhewch yn yr Arglwydd, llawenhewch bob amser, llawenhewch yn yr Arglwydd, dywedaf eto, llawenhewch. Philipiaid 4, adnod 4. Unwaith eto gyda canu a dawnsio. Llawenhewch yn yr Arglwydd, llawenhewch bob amser, llawenhewch yn yr Arglwydd, dywedaf eto, llawenhewch. Philipiaid 4, adnod 4. Felly, i orffen i'r plant bore yma, cofia, does dim ots pa mor gwael mae sefyllfa, pa mor drist ti wir yn teimlo. Os ni'n cofio'r gwirionedd yma am Iesu ac am ei cryfder fe ac am ei gariad fe, byddwn ni gallu llawenhau ynddo fe.